Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya koumi banán Yurópor mottón aijja Cál Baganor mazé eze uaingín dehózziya iín óti, yar bade moloi sáb ókkol dehózziya iín óre sonod diya zaddiya. Toóu onorá saiyóre hás gorí añárar murubbi hózorat ól, onorá ekká dua goríba. Alhamdulillah, añára onorálla dua gorír. Foila cúrur mazé añárar Háfez Hamidullah sáb bin Enayetullah. Ibá Kuinnafarar Mondur Doinor. Ó, salam. Dui lombor mazé Moloi Nur Bocór sáheb. Yar bade óilde Moloi Riyazul Islam. Yar bade óilde Moloi Muhammod Foyaz sáheb. Yar bade añárar mastor Muhammod Sultan sáheb. Alhamdulillah, toóu añára asé niki, fottóm bóddakinóre diyé, yar bade gurakinóre diyó, toóu beca beci cúkuriya, Allah onoráre jaza háir gorouk, toóu onorá asé niki, nizor koumi fonnar buróttor bottún fonná foriyóre, sóor loi diya, añára onoráre beca beci cúkuriya adai gorí dilottún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja de asé niki Hákim Farar mazé añárar Maulana Rofikor mohíla madrasar mazé, ziyánor nam Umma Habiba. Híyanor mazé de asé niki añárar Rohingya fonnar cúrur kitab ziya, toóu diya zar, alhamdulillah. Añárar Rohingya koumi fonnar buróttor hóttun diya zadde ziya. Toóu onoráre beca beci cúkuriya, Allah onoráre jaza háir gorouk, zebá ende añáráre kitab fogaira, añárar mozlumin maa boindir fuainde foribólla bóli diya, diyó, onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí onorár de asé niki kitab fín ze moksód diyó, hé moksód Allah fura gorér. Ar onorá de asé niki iínor usíla loiyóre onorár maa bafor héndilla mori giyói de asé niki héndilla onorár morhuminor hoboror mazé nur loi bóri douk. Yar bade onorár hamani kosobot sífuarir mazé Allah borkot nosib gorí douk. Toi onorá de asé niki itarálla dua goríba, añárar mozluminolla bóliyóre, añára mozlum hásiyote e fuaingíne onorálla beca beci dua goríbo de. Toi onorá kitab diya cúru gorí diya. One kúlo do. Lo, kitab lo, lo. Sóoze alhamdulillah, hoilla cúndor gorí de asé niki. Añárar de asé niki fuainde kitab lor, fonná forer, Rohingya fonná. Alhamdulillah, alhamdulillah, murubbi ókkole beca beci cúkuriya. Hás gorí ze murubbi ókkolore, ze murubbi ókkole mehénnot gorí, juddu juhud gorí, añára foijjonto kitab foóñsaiye, añára foijjonto de asé niki blackboard foóñsaiye, onorár beca beci cúkuriya. Allah onorár jaza háir gorouk, hamani kosob borkot nosib gorouk, onorár háyat daraz gorouk, biyaram biyadire cefa ajila nosib formouk. Hás gorí beci beci cúkuriya gorér, beci dua gorér hás gorí. E gura gura masum bacca ókkole ekkán Hákim Farar mazé, Haindán mazé ekkán mohíla madrasa, añárar Moulana Rofik sábe beci mehénnot goríyore besara fonná foradde, onorá de asé niki saiyóre kúci óiba de ziya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík, 1 mac, 2022, bicíbare 26 lombor kemp Cálbagan mazé fuainde Rohingya fonná foijjé de yíanor torfóttun, Rohingya koumi fonnár boardor torfóttun sonod diya zar. Cehena, bafor nam Abu Taher, Sarifara. Sohida Muhammad Aya, Salifara. Arjina Nur Alom, Borgozibil. Asiya Bibi, Muhammad Yunus, Bodusora. Eskinara, bafor nam Rahmatullah, Donghali. Anisullah, Bafor nam Foyazullah, Salifara. Amir Khan, bafor nam Kefayatullah, Domhali. Muhammad Raihan, Muhammad Salam, Domhali. Enamul Hasan, bafor nam Soiyod Hosen, Domhali. Muhammad Yaser, bafor nam Abu Taher, Salifara. Muhammad Yaser, bafor nam Muhammad Hashim, Borgozibi. Muhammad Faruk, bafor nam Ali Ahmad, Zamuinna Mondur. Muhammad Shahed, bafor nam Ayatullah, Domhali. Saiful Islam, bafor nam Ali Ahmad, Zamuinna. Muhammad Jaber, Sohidul Islam, Mangala. Abdullah, Nasir Ahmad, Siddarpara. Nur Halima, Nurul Amin, Gojondiya. Lala Butu, Abu Taher, Salifara. Dilforwaz, Usman Goni, Domhali. Bilkis, Abu Taleb, Miyundapara. Kushida, Dil Muhammad, Muttobiswara. Shamima, Muhammad Ayaz, Salifara. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tin báiyor kissá. Tin báiyor kissá. Ek bafor tinnwá fua asíl. Ek bafor tinnwá fua asíl. Kintu ekzone fonná foijjé. Kintu ekzone fonná foijjé. Arekzone duk gorí biya hamaiyé. Arekzone duk gorí biya hamaiyé. Arekzone am hóros no gorí berai berai tákito. Arekzone am hóros no gorí berai berai tákito. Ela só. Fonná foijjé de íte. Baccar uzir óiye. Duniyar manúic beggúne tare izzot gore. Dór uggwá dóni óiye. Sai ar ekzon tíyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tin báiyor kissá. Ek bafor tinnwá fua asíl. Kintu ekzone fonná foijjé. Arekzone Macállah, macállah.